आज हम बात करेंगे यीशु मसीह की खाली कब्र के फैक्ट्स के बारे में। Heute sprechen wir über die Fakten von Jesus Christus Grabs. फैक्ट नंबर 1 है कि यीशु की खाली कब्र अपने अंदर बहुत सारे मुकाशवात रखती है। Fakt Nummer 1 ist, das leere Grab von Jesus Christus behält sehr viele Wunder. यीशु की खाली कब्र हमारे लिए जिंदगी की नवीद देती है। Das leere Grab von Jesus Christus ist das Zeichen für uns, für unser Leben. नेक्स्ट फैक्ट है जी, यीशु की खाली कब्र उसके इख्तियार को जाहिर करती है। Fakt Nummer 2 ist, dass das leere Grab von Jesus Christus uns die Hoffnung gibt, beschreibt. यीशु की खाली कब्र इस बात का भी बेना सबूत है कि मौत के बाद हमेशा की जिंदगी मौजूद है। Das leere Grab von Jesus Christus beschreibt uns, dass das Leben nach dem Tod auch weitergeht, dass wir das ewige Leben von Gott erhalten. नेक्स्ट फैक्ट है जी, यीशु की खाली कब्र आसमान की बादशाही का खुला दरवाजा है। Das nächste Fakt ist, dass das Leben nach dem Tod auch weitergeht in den Himmelreich von Gott. एक मशहूर तहकीक करने वाला शख्स जिसका नाम था फ्रैंक मॉरिसन, Ein bekannter Wissenschaftler namens Frank Mollison, उसने यीशु की खाली कब्र को झूठ साबित करने के लिए तहकीकात शुरू कर दी। hat angefangen, das leere Grab von Jesus Christus für eine Fälschung darzustellen. खाली कब्र को झूठ साबित करने के बजाय वो तहकीकात के दौरान यीशु मसीह के जी उठने का कायल हुआ और गवाह बन गया। Während der Forschung, um das falsch darzustellen, wurde er ein Zeuge von Jesus Christus Grabs. उसने एक मशहूर किताब लिख डाली जिसका नाम था कब्र से पत्थर को किसने हटाया। Und er hat ein Buch darüber geschrieben mit dem Titel Wer hat den Stein vor dem Grab entfernt? यीशु की खाली कब्र खालीपन को भरपूरी से बदल देती है। Das leere Grab von Jesus Christus gibt uns Hoffnung. यीशु की खाली कब्र खौफ को इत्मीनान में बदल देती है। Das leere Grab von Jesus Christus gibt uns Frieden und entfernt unsere Ängste. यीशु की खाली कब्र शक को ईमान में बदल देती है। Das leere Grab von Jesus Christus zeigt uns die Wahrheit. यीशु की खाली कब्र हमारे अंदर फजल को, उम्मीद को और प्यार को भर देती है। Das leere Grab von Jesus Christus füllt uns mit Liebe, Stärke und dann Glauben an Jesus und an Gott. यीशु की कब्र दुनिया में वाहिद ऐसी रिसोर्स है जो मौत को हमेशा की जिंदगी से बदल डालती है। Das Grab von Jesus ist das einzige auf der Welt, was uns das ewige Leben nach dem Tod gibt. खुदावंद इस पैगाम के वसीला से मुझे और आपको खाली कब्र का गवाह बनने का और इसके मुकाशवात को समझने का और इसकी बरक़ात को लेने का जरिया और वसीला बनाए। Das Wort Gottes soll uns segnen, die es gehört haben und alle, die es weiter hören wollen. Und das soll uns die Stärke geben, damit unser Glaube an Jesus wächst. देखते रहें ब्लेसिंग टीवी ऑफिशियल। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। थैंक यू। Bitte abonnieren Sie den Kanal Blessing TV Official, schauen Sie es weiter, empfehlen Sie es den Nächsten, kommentieren Sie und verteilen dieses Wort Gottes an andere Leute weiter. Danke.